Ҫанталӑк хӑвӑрт ӑшӑтнипе ейӳ тапхӑрӗ кӑҫал ытти ҫулхинчен самай хӑвӑртрах иртмелле. Ҫурхи шыв ялсемпе хуласене сиен ан кӳтӗр тесе ҫӑлавҫӑсем республикӑри лару-тӑрӑва тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паян шыв-шур тапхӑрне мӗнле хатӗрленнине пӗлме ҫӑлавҫӑсемпе пӗрле ҫула тухрӗ. Ҫурхи ҫанталӑк ултавлӑ. Ыран вӑл еплерех ҫаврӑнса каясса никам та татса калаймасть. Ҫавӑнпа пур кӗтменлӗхе те хатӗр пулмалла. Республикӑра иртнӗ хӗлле ытти ҫулхипе танлаштарсан ытларах юр ҫунӑ. Ҫанталӑк хӑвӑрт ӑшӑтса ярас пулсан хӑш-пӗр юхан шыв ҫыранран тухас хӑрушлӑх пур. Шупашкарта пурӑнакансемшӗн нимӗнле чӑрмав та пулмалла мар. Апла пулин те чрезвычайлӑ лару-тӑру комиссийӗ хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултаракан 27 вырӑн тупса палӑртнӑ. Пирӗн рабочисем паводок пуҫланас умӗн кашни ҫул ҫак дамбӑри коллектора тасатса тӑраҫ. Шыв нумайланиччен мусорсем ан пулччӑр тесе эпир уже ӑна кашни кун тӗрӗслесе тӑратпӑр. Хальхи вӑхӑтра шыв пока ытла нумай мар. Коллектор ӗҫлет лайӑх. Шанатпӑр, что пурте йӗркеллӗ пулать тесе. Ҫуркунне маларах килни ейӳ тапхӑрне питех витӗм кӳмелле мар. Тӳрех ӑшӑтса ан ятӑр ҫеҫ. Кӑнтӑрла пӑрпа юр ирӗлсен, ҫӗрлесерен вара шӑнтсан шыв илес хӑрушлӑх ҫук. Ҫӑлавҫӑсене хулара пурӑнакансем те пулӑшма пултараҫҫӗ. Хӑрушӑ вырӑнсене асӑрхасан пӗрлехи диспетчер службине шӑнкӑравламалла. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев.